Mbega hewe! Sabwe. Iyo ni fumbire FOMI wakoresheje muri uyo murima wawe w'umuceri? Rwose cyane, ubona usa gute? Reka reka, ahubwo aratangaye. Jewe n'imiburiburi aho ukoresheje umufuko umwe nkoresha imifuko ibiri, naho nyene umurima wanje ntuba mwiza. None woba mwiza gute? Erega ukoresheje nyinshi canke nkenya, ifumbire iba ipfuye ubusa. Ifumbire rero kugira ngo ikore neza ikoreshwa ku rugero kandi mu mwanya watekanirijwe ku giterwa. Oya da, mbarira. Kurugutura ku biharage bigufinya, kuri hegitara hakoreshwa FOMI Imbura imifuko ine irimwo umwe ibiro 25, ni ukuvuga ibiro 100. Aho da. Kwibango naho ni amagarama 0.8. Ndakumva. Mu kiringo co gutera ufata igikombe n'inusu ca mirongo kuri ara imwe canke agafuniko kamwe k'ifanta ku mabango 7. Ifumbire rero ishirwa hejuru y'amase y'ikirundi ari mw'ibango. Aho da. Ku biharage birembegwa, kuri hegitari hakoreshwa imifuko 6 y'ifumbire Imbura, ni ukuvuga ibiro 150. 105. 105. Kw'ibango naho ushiramwo igarama 1.5. Mu gutera rero ufata ibikombe 2 vya mironko kuri ara imwe canke udukopo dutatu twa sauce tomate canke agafuniko kamwe k'ifanta ku mabango ane. Naho nyene rero ifumbire ishirwa hejuru y'amase y'ikirundi ari mw'ibango. Ndakumva. Tuje ku biraya. Aho. Ku biraya, kuri hegitari hakoreshwa FOMI Imbura imifuko 16. 16. Ni ukuvuga ibiro 400. Mw'ibango rero bagashiramwo amagarama 9.6. Mu gutera naho nyene ufata ibikombe 6 vya mironko kuri ara imwe canke udufuniko tubiri tw'ifanta kw'ibango rimwe. Aho data wanje. FOMI Bagara, turacari ku biraya, bakoresha imifuko 8, ni ukuvuga ibiro 200. 200. Ego, mw'ibango bashiramwo amagarama 5, kandi ifumbire kurya twabivuze ahandi igashirwa hejuru y'amase y'ikirundi ari mw'ibango. Aho da. Mu gihe c'ibagara naho, turacari ku biraya, basubira gukoresha FOMI Bagara ibikombe 2 vya mironko kuri ara imwe canke agakopo ka sauce tomate ku mabango 14. Ku mabango 14. Ego, ifumbire ishirwa irya nino y'igiterwa mu gihe c'ibagara, inyuma y'indwi 3 igiterwa cameze. Cameze. Tuje ku bigori. Ibigori navyo, kuri hegitara imwe hakoreshwa FOMI Imbura imifuko 11, ni ukuvuga ibiro 275. Aho. Kw'ibango naho ni amagarama 10.5. Ndakumva. Mu gutera ni ibikombe 4 vya mironko kuri ara imwe canke udufuniko tubiri tw'ifanta mw'ibango rimwe. Naho nyene ifumbire igashirwa hejuru y'amase y'ikirundi ari mw'ibango. Ndakumva. FOMI Totahaza nayo Aho da. bakoresha imifuko ine, ni ukuvuga ibiro 100. 100. Mw'ibango naho bashiramwo amagarama 2. Ndakumva. Mu kubagara ni ibiro 50 kw'ihegitari, hama ugashiramwo ibikombe 2 vya mironko kuri ara imwe canke agafuniko kamwe k'ifanta mu mabango 2. Ndakumva. Ifumbire ishirwa irya nino y'igiterwa mu gihe c'ibagara. Aho da. Aho ni ku nshuro ya mbere. Ku nshuro igira kabiri ni ifumbire Totahaza nyene ibiro 50 kw'ihegitari, Aho da. ugakoresha ibikombe 2 vya mironko kuri ara imwe canke agafuniko kamwe k'ifanta mu mabango 2. Ndakumva. Ifumbire igashirwa irya nino y'igiterwa mu gihe c'ifumbira, imbere y'uko igiterwa kiyangika. Umuceri, kuri hegitari hakoreshwa FOMI Imbura imifuko 2, ni ukuvuga ibiro 50. Mu kubadika, ifumbire ikoreshwa mu kumija hakoreshejwe ubukopo butandatu bwa sauce tomate kuri ara imwe. Arimwe. Arimwe. Ku bijanye na FOMI Totahaza bashiramwo ibiro 300, ni ukuvuga imifuko 12. 12 yose. Ego, mu kubadika bashiramwo ibiro 60 kw'ihegitari. Kuri ari imwe n'udukopo 9 twa sositomati. Ifumbire naho nyene iramijwa igihe co kubadika. Aho da. Mu kubagara naho bakoresha fumitotahaza, ibiro 120 kuri hegitari. Kuri hegitari. Hakoreshwa kuri ara imwe ibikombe 2 vya mironko, bakayimija inyuma y'indwi 3 imivyaro y'umuceri bayibaditse. Aho ni ku nshuro ya mbere. Ku nshuro ya kabiri naho bakoresha ibiro 120 nyene kuri hegitari, hagakoreshwa ibikombe 2 vya mironko kuri ara imwe, bakayimija inyuma y'indwi 6 imivyaro y'umuceri bayibaditse. Emwe gaye, erega twishe no kutamenya. Mwishwe no kutamenya nyene, noneho muramenye. Yego, nukuri. Emwe, urabigenza uko mbere ubarire n'abandi bagikora nkawe, basha muzoba mumbarira. None wibagiye ko ugenda utabaza ugasaza utamenye. Zuko. Ako nakamu mutewe n'ihinguriro ry'ifumbire FOMI, kugira ngo abarimyi bose bamenye ikoreshwa neza ry'ifumbire, gutyo umwimbu ugume wiyongera mu gihugu cacu.